sang mwahu. Kitail wie rongorong pahn, ah kasukuhl pahn Pwuhk Sarawi ah mahsanih, Koht kin uhwong pohnmwahso, ah kin ketin pwukada aktikitik. So, I kousoan nan study wet, irirekdo, kitail pahn wie wadawadek pahn scripture de iren pwuhk me kasakasalehiong kitail mouren pohnmwahso. Okay, pwe I just pahn men souleng me Koht soik, nin duwen atail wadawadekehr kohdo de kaskasukuhlki kohdo, mwurin pohnmwahso, mwurin me mourki pohnmwahso, aramaso kin pwupwidi. Okay? Koht pil kin soik, Seims 4:6, Koht soik pohnmwahso, a Koht kin pwukada aktikitik. So kahrehda, ma kitail pahn sohte pelian pohnmwahso, kitail momouren souleng, eri kitail mengei ong tepel pwe ma Koht soik, a wadki tepel mengei en doadoahk, de tepel wie doadoahk. Nan Senesis 11, mwo koasokoasoia imwen doulik en Papilon, the Tower of Babel. Okay, Tower of Babel. Senesis 11, 1 lel 9. Imwen doulik en Papilon. Nin tapio, tohn sampah koaros ahnekipene soangen mahsen tohto me re kin doadoahngki. Oi, pwe ren kin doadoahngkihong soangen lepin mahsen kan me duwepenehte wasa koaros. Dahme koasokoasoia, tohn sampah pwon re kin lokaia ehute. Nin tapio, tohn sampah koaros, sohte lipilipil wasa aramas mie, arail lokaia ehute. Ni ar mwekimwekidalahng palimese, re ahpw lel wasa poatopoat nan Papilonia, wasa re kousoanla ie. Irail eri ndapene nanpwungarail, Na, kitail umwunda pwehl oh wiahkihda kepin takai. Eri re ahpw wiahda, oi, lepin takai pwehl, wiahkihda lepin takai pwehl, mehn kowihmw, oh pil onopada tahr, mehn kapasapene takai ko. Irail ahpw nda, Eri met kitail wiahda ehu kahnimw oh ehu imwen doulik me imwi pahn leldalahng pahnlahng, pwe kitail en ndandla oh dehr mwarahkpeseng wasa kan nan sampah. Okay? So, arail motive de dahme poahsoane arail mohngiong, re men, pwehki arail lokaia ehu, ehute mahsen koaros wehwehki wasa koaros. Ahpw ma story koasoia pwe kitail en ndandla. Okay, plan me sohte rapahki kupwuren Koht loale, e kasalehda me kitail pohnmwahso. Kitail pohnmwahso mwohn Koht. Plan men ndapatail, ndand. Eri me aio I koasokoasoia kesempwal kitail, oh dahme idanohng kitail, dahme kitail wia kan, ma kitail men sansalki, ma kitail men aramas en kapinga, ma kitail men mi pohnangin koaros, eh? Aramas en kilang oh diren aramas, soaratail, kitail en, e wia ahnepen aramas ieu, soaratail, eh? Itar ma in secret, e mwomw suwed de sakanakan, a mwohn mesen aramas kitail kin nantihong en mwahu. Okay? Eri, ndand, men ndand. Ansou me kitail men ndand, kitail eri men paint the picture, men wiahda kilelehn mwomw mwahu rehn aramas. Ma, pwehki e wie kangkakehlaka kitail souleng. Ansou me kitail kin dipada, pwehki pride, pwehki mohngiong en pohnmwahso, kang aramas en kilangdiong ie. Okay, so I pahn nantihong perepere en mwomw mwahu. Me I men kakehlakaiong kitail, pwe dahme wiawi nan wasahn wadawad, Koht rong, Koht rong arail motive. Oh Koht ketidihdo, eh? So I pahn doula. E mahsanih, Kauno eri ketidi pwehn mahsanih, duwehte Kauno ketidihdo sang nanleng pwehn mahsanih, pwehn kadehde, pwehn rong, pwehn rong dahme aramas akan wiewia. E mwahngih, ahpw ketido karanih irail. Kauno eri ketidi pwehn mahsanih kahnimwo oh imwen douluhl ko me aramas ako kauwadahr. E ahpw mahsanih, eri, aramas pwukat koaros wiahki ehu, oh re kin lokaiahki lokaiahte ieu. Met iei tepin me re pahn wiewia kohwei. Mwurin met re pahn mwadangete kak wiahda soahng koaros me re anahne. Eri kitail kohdihwei. Okay, Kauno mahmahsanihong pein ih, mahmahsanihong sapwellime tohnleng kan, heavenly host, eh? Eri kitail kohdihwei. Eri kitail kohdihwei oh kapingada ar lokaia kan, pwe ren dehr wehwehkipene ar lokaia kan. Kauno eri ketin kalipeirailpeseng ong wasa koaros nin sampah. Irail eri tokedihsang ar wiewia kahnimwo. Kahnimwo adaneki Papilon, pwehki iei wasao me Kauno ketin kapingada lokaiahn aramas koaros, oh sang wasao me e ketin kalipeirailpeseng ong wasa koaros nin sampah. Okay, so wasa koasokoasoia pil power of unity, eh? Manaman en ehupene, manaman en koasokoasoia soahng ieu. Pwihno, kitail kak irong me ngehnen pohnmwahso mihmi rehn pwihno, pwehki re sohte kilenglahng Koht, ahpw re pilahnepene. Pwehki arail ehu, arail ehute koasoi, ma arail pwil, arail madamadau, arail peik, arail unity. Tetohn dah re pahn wiawi sapwung, motive sapwung, re men ndand, re men lel nanleng. Okay? Ahpw pein Kauno mahsanih, pwehki arail ehupene, eri e sohte mehkot apwal rehrail. Ehukipene me suwed, sohte mehkot apwal rehrail. Ehukipene me mwahu, sohte mehkot apwal rehrail, pein Kauno mahsanih. Okay? So iei kapakap, atail koasoi pahn soahng ieu. Atail koasokoasoi soahng ieu. Atail koasokoasoia kupwuren Koht pahn soahng ieu. Atail mohngiong en ehupene. Kauno pein mahsaniher, ma re wia soangen ehupene, eri e sohte plan ieu re pahn wia me sohte pahn pweida. Tetohn e suwed. De irail aramas pohnmwahso re pein madamadauiong arail ndand, pein roporop arail wiepe, things, arail plan. Okay? Ansou me kitail raparapahki ndepen atail mour, de ih me tepatapanki soarata, ndepata, kitail mier ni pohnmwahso. Okay? Sohte men rapahki kupwuren Koht de plan en Koht. Pein Kauno mahsanih pwehki ehupene. Pwehki ehupene pwihn wo. Tetohn e sapwung dah re wiewiawi. Pein Kauno declare, pein Kauno koasoia, eri e sohte mehkot pahn apwalohng irail. Ma kasalehiong komwi oh ngehi me Kauno, ia duwe ma re ehukipene mehkot me mwahu? Ia duwe ma re miniminkipene mehkot me mwahu? Pein Kauno koasoiaier sohte mehkot pahn apwalohng irail. Okay? So iei kapakap kitail souleng pahn men miniminkipene mehkot me mwahu pwe pein Kauno mwahngih oh pein ih mahsaniher sohte mehkot me re pilahnehda pahn apwalohng irail. E mwotomwot story o ahpw ehu example mwo, example en pride. Wiewia mehkot pwehki ndepata. Wiewia mehkot pwehki atail kehl. Okay? Hallelujah. Praise Jesus. I men kapakap, eh? men kapakap men kitail koaros me ieiang ie pohn line wet. Good morning. Good morning, Sister Wanani. Let's just pray. Let's just pray for our life. Ask the Lord to remove away pride, eh? I'm reading Genesis 11:1 to verse 9. When God see that the people are united and they want to build a tower called Tower of Babel, because they spoke one language, they speaking one language. Okay? Proverb 18:21 says the power is in our tongue. Pwehki re koasokoasoia soahng tohto, re koasokoasoia manaman en arail koasoi. Pein Kauno mahsanih sohte mehkot pahn apwalong irail. God says nothing is impossible to them because they decree, their mind is united in one thing, their heart is fully on it, and they go for it, though it is against God. God himself says nothing is impossible to them. Okay, so it's a lesson. It's a lesson for us believers, for us Christians, when our hearts are united, when we are speaking one language of faith, declaring will of the Father. Ni ansou me kitail pahn koasokoasoia kupwuren Koht me pahn pweida, e pahn pweida. Kitail koaros soangen koasoi tohto, soangen wehwe tohto, soangen ngoangki tohto. Pein Kauno mahsaniher, sohte mehkot pahn apwalong irail. Ma re wiewia ni mehkot suwed oh me mwahu, pwehki arail unity. Eri ia sohte mehkot, pwehki arail speaking the same language. Eri ia sohte mehkot pahn apwalong irail. Okay? So confession. Dahme kitail koasokoasoia, kesempwal. Kesempwal pwehki e koasoia, there is power in our confession. Babel wehwehki confuse, confuse noise by number of voices, different voices. Wehwehn Babel, okay, wasahn wadawad en that Tower of Babel. Duwen arail wia lokaiahn Pohnpei nda, imwen doulik. Re songosongen wiahda pwehn kohda oh lel nanleng. And wehwehn Babel, confuse voice because of number of, confuse number of noises. Lokaia, confuse voice, duwehte ngihl me pingidahr. Sawehwe, pwehki diren ngihl. Dahme Kauno wia, technique me Kauno wia. Re koasokoasoi one language. A udahte kapingada by creating more. Kauno udahte wiahda diren koasoi wekpeseng pwe ren pingida nanpwungarail. So ma komwi oh ngehi souleng, ata ehute kairoir, ata ehute vision, ata ehute koasoi, a pahn powerful. Pein Kauno mahsanih. Kauno a ketidihdo, irong irail oh re unity, re ehute. Arail koasoi ehute, arail kendo ehute, tehtehn wiewia, kohkohda ni suwed, Kauno mahsanih sohte mehkot pahn apwalong irail. Pwehki the unity. Kohdohng kitail, kitail akan me souleng, kitail wehwehn ngehnen Koht, atail vision ehute, atail kairoir ehute, atail koasoi ehute. Pein Kauno mahsanih same thing, sohte mehkot pahn apwalong kitail. Okay? Dahme I men, pwehki atail wie koasokoasoia pohn mwahso, attitude de pohn mwahso, lesson en pohn mwahso me kitail learn nan lesson wet. Iei re wiewia soararail. Re wiewia soararail. Ma kitail pahn wie papah Koht ni atail wiewia soaratail, ngehnen confusion pahn pwarada oh take over. Okay, a pahn, Kauno pahn mweidohng spirit of confusion en kapingada. Okay, pwehki motive sapwung, kitail men sansal, kitail men ndand. Okay, Kitail pahn ese me peliepen doadoahk en Koht. Pride. Pride is an enemy of God's work. Pride is an enemy of God. Lucifer, Satan, he was the first example in pride. E pisikendihdo sang nanleng. E men ndand. E men duwehte Koht. Ansou me kitail pil kin kapakap de wia doadoahk en Koht, kitail men ndandki, kitail mier ni pohnmwahso. Kitail pahn pwopw, kitail sohte pahn werei. When there is pride in us, when we do the work of God, we're gonna be dethroned. We're not gonna long last. Because God will leave us. Okay, so God came down, he see how united they are, and he used what they use against them. They united in speaking one language, and he used the voice, multiplied different voices, so they talking different. Just like us, when there is no vision, when there is no unity, we cannot achieve nothing. The spirit of confusion will just overtake and we cannot achieve anything. Nan pwihn ieu, nan peneinei ieu, ma kitail koasokoasoi tohto, a ih wehwehn Babel. Confusion, noise, because of number of voices that we listening to. Okay? So, mouren aktikitik, kitail pahn rong lahpo kaweid me, rong lahpo kaweid me, rong lahpo nda me, rong lahpo nda. Just close every voice and pray for the voice of God. Nan seiloak en mour wet, diren kaweid, atail madamadau, atail pwoud kan, ni atail leader kan, diren voices. But if we humble enough, we will want to hear the voice of God alone. Ansou me I mihmi Pohnpei et, mie leader me I pil tuhwong, kihong plan, dahme kak wiapene, what God is saying. Ma kitail ahneki mohngiong en aktikitik, pwe kitail ese me diren voices, diren advice. Aramas pahn kaweid kitail, wia me, wia me, wia me. Kitail soh wia me, kitail soh wia me. Eri pwehki atail wadawad Pwuhk Sarawi, easy kitail en know the voice of God. Voice of God me kohdo nan atail mwahliel will always in line with the word of God. So kitail kak koasoia kupwuren Koht, en kupwuren Koht en in line ong sapwellime mahsen. Okay, pwehki Pwuhk Sarawi kadehde nan Keriau en Timoty, in the last days, scoffers. Scoffers are aramas me pohnmwahso, me ngehn kouruhrki mehteikan, kapitiki mehteikan, lahlahweseli, koasokoasoi. Ki spirit of Babel, confused because of voices, diren ngihl. Ih me Kauno wia pwehki ahmw pwihn agenda sapwung, oh dahme kihong irail confusion. Dahme I koasokoasoia nan mouren souleng, ma kitail land on the right thing, ma kitail pwakih kupwuren Koht oh wiepen Kauno, a kitail pil united oh ehute koasoi, ehute kairoir, Kauno declare-ehr sohte mehkot pahn apwalong kitail. Kitail pahn wia katapan, wia laud, wia ni duwen kupwuren Koht. Okay? Ma kitail sohte nohk rong mwahu, pwehki kitail rapahki ndapata, ndand, mehn sansalki. Eri ia the same spirit, spirit of confusion, pahn wahdo different voices. Plenty voices. Kitail pil wie pingiping kohwei nan papah Koht. So I men pekihda wasa ketiket kitail kapakap. Ihte kih en save limpoak ong Kauno nan mouren souleng. Ihte kih en save Psalms 46:10. Be still and know I am God. Pohnese Koht. Ansou me kitail lel nan ansoun decision, valley of decision, ma kitail koh likwerih sapwellimen Koht kaweid, kilelen aktikitik. Ma koasoandi wiawi, kitail pilahn warohng kilelen pohnmwahso, kilelen aklapalap, kilelen pride. Koapworopworki pein ngehi. Pak tohto kitail koapworopworki pein kitail, pwe kitail tikin taman Koht. Ansou me kitail loi, kitail werlahng Kauno. Okay? Aramas pilahn, kitail pil sapengki atail pilahn. Kilelen me kitail momourki pein kitail. Hallelujah. Iei kapakap, kitail pahn tamataman me Kauno mwahngih atail motive. Motive duwehte loale. Dahke wiahki, dahke wiahki, Kauno kelehpw kitail rong. I rong ma mie limpoak, I rong ma mwakelekel mohngiong me kitail wiahki, dahke kitail wia. I rong ma kitail men sansalki. I rong ma kitail men siai, I rong ma kitail men seiron. I rong mehkoaros. Dahme kitail pahn pilada, kupwuromwi men pweida, Lord. Kupwuromwi men pweida, Lord. Okay, kitail pahn men mohngiong aktikitik, aktikitik wadki solahr atail. Kupwuromwi men pweida. Ma Koht mahsanih me I pahn wia, ma Koht kahng I en wia me I sohte pahn wia. Kitail pahn esehsang ia dahme Koht kupwurki, kitail pahn pohnesehki. Kaidehk duwehte pwihn me kitail wadawad. Kitail kauwada nim, laud, ileila, pwe kitail en ndandla. Automatically, spirit of pride is there. Okay? So dahme re koasokoasoia oh Kauno, re use words pwe ren soangen wehwehte oh Kauno dahte kapingada. Ni ah kihong soangosoangen lokaia irail eri pingida, irail eri kohkohpeseng, parpeseng. Parpeseng audehla sampah wet. Ahpw ehu pwihn, ansou me re miniminkipene mehkot, mwahu de suwed, pwehki arail minimin oh koasokoasoi ehute, e pahn pweida. Amen. Kitail kapakap, eh? Kalahngan en komwi Siohwa Koht Kaun lapalap, poaridi sang komwi. I kapakapki, oh Lord God, souleng koaros me se pahn miniminiong komwi oh rongasang komwi. Kapakapki at leader kan, irail akan me mihmi pwoat nan koasoandi kan, nan kaweid. Me soahng koaros me re kin koasoanehdi de kaweidki en kohsang rehmwi. Soahng kan me kaidehk en dehr mweimweido pwoat, pwe dehr wahdo keriahda ngehnen kapingiping. Kalahngankihong komwi, oh Lord God. Komw ketin mahsaniher, pwehki ehupene aramas sohte mehkot pahn kak apwalong irail. So iei ahi kapakap, ngehnen ehupene, ngehnen limpoakpene, ngehnen koasokoasoiahte ehute koasoi. Koasoi me pid komwi oh kupwuromwi, oh Lord. Koasoi me pid kairoir kan me komw ketin wahdo nan at mour. Kapakapki leadership koaros nan kaunopada ministry, fellowship koaros, oh Lord, sangete Pohnpei kohie wehi mainland. Kalahngankihong komwi mwomwohdiso koaros, ministry koaros me sapwellimomwi. Mwomwohdiso en Jesus Christ, body of Jesus Christ. Kalahngankihong komwi, oh Lord, Ngehnomwi Sarawi. Iei kapakap spirit of unity. Unity, oh Lord. Unity de ehupene nan mohngiong en aramas koaros. I sikasang pohnmwahso. Pohnmwahso me kin wahdo, kihkihong seli aramas en ndandki sapwellimomwi mahsen de pil kupwuromwi, oh Lord. Me pahn loiong aramas a sohte kilang komwi. Aramas ahpw kilang aramas oh wauneki aramas pohnangin komwi. Iei kapakap, oh Lord God. Ni duwen omw ketin ketido, komwi en ketin kainenehla. Komwi en ketin sairkin kiht kaweid en Ngehnomwi Sarawi. Pwe at mour en kak inenla. Duwen omw ketin come down from heaven oh dihlong aramas akan me se wie wadawadek me wia example de mehn kaweidohng kiht nan wasahn wadawad en menseng wet. Kapakapki komwi en ketin kupwure kapaiada aht mour, irail akan koaros me ieiang ie ansou kiset. De pil pahn ehuong video wet mwuhr, iei ihte kahrepe aht kin record koaros me men rong sapwellimomwi mahsen. Ni arail pahn rongorong, komw pahn ketin mahmahsen, komw pahn ketin wie doadoahke mohngiong. Iei kupwuromwi sen kiewek, sen wekila, sen ipwsapahl, pwe sen kak iang pedolong nan wehin Koht. Kalahngan kihong komwi, oh Lord, mour kapw. Kalahngan kihong komwi doadoahk en Ngehnomwi Sarawi. Ansou koaros kin kaukaweid aht wiewia, aht madamadau, aht motive, inengen aht mohngiong. Se kapwurehiong komwi aht kaping, kasapahl kalahngan ong komwi Kaun Sises, me wia aht Kaun, aht Sounkomour kohkohlahte. Amen. Amen.